Sige lang, hello. 2 oras lang ako magpapaalam na. At ako'y sisilip, ganda ng stop toy mo. O, yung mata lang ang maganda niyan. O. Sir Clee, thank you Sir Clee. Ma'am Dons, thank you dyan. Sir Noy, thank you dyan. Ati Highs, thank you dyan. Dungi Easy. Lalops Gina. Sir Nelson, Sir Sandy, Kuya Dodong, Sir Alan Pumarada, Ma'am Gemma, Sebastian, Sir Bert, bakit bumubulong kayo sa video ninyo? Alien nga alien. Mamams, thank you mamams. Lalabs Bida, Sir Kabutoy, Ate Sunrise, Ma'am Lab, thank you Ma'am Lab. Sir Clichua, Ma'am Filipino Academy Official. Ayan, may isa pang alagad si Sir Camimo. Sandali lang, bigyan kita ng damit. Thank you, Sir Camimo. Yung Pitpola Loves Bida. Thank you. Ma'am May Simple C, Ma'am Gian, Ma'am Tabibing, salamat sa pamember. Sir Camimo, salamat sa pag-renew. Si Pobreng About TV, thank you dyan. Pobreng About TV, di ako tao, alien kasi bawal magsalita, boses tao, kaya bulong lang ang alien bird. Sa Cebu ba yun? Ganda naman lugar, love Mama Mary. Oo, maganda yun, Sir Bert. Ang ganda ng place na yun. Salamat sa Blue. Welcome. Bye, host Inday. Have a great day, everyone. Back to work na. Megalab shoutouts all, sabi ni Dong Isi. Salamat Dong Isi. Ingat. Enjoy sa work. Ma'am Nancy Ila, nakahabol pa. Ma'am Chacha, salamat sa pagdaan. Sir Sandy, si Sir Nelson, dumaan. Si Sir Toniba, thank you. Si Sir Dongwin Lakadman, thank you. Si Swing, thank you. Ma'am Lisa, si Ma'am Lisa, Ma'am Ski, thank you. Si Ma'am El de Los Santos, maraming salamat. Elsa, Ninang Elsa, thank you Ninang. Sino pa ba? Ma'am Gian, Ma'am Miss Leslie, maraming salamat sa pagdalaw. Sino pa ba? Sir Noy, Miss Noy, salamat. Sir Clichua, Ma'am Bunso, ganda pala. Thank you, thank you. Ma'am Evelyn R. Ano daw yun? Tumatawa. Landing ng spaceship ko. Sa Cebu kasi nag-crash landing ang spaceship ko. Ma'am Seth, thank you Ma'am Seth ha. Thank you. At ako'y magpapaalam na. 2 oras lang ako, pwede na. Ganyan pala ang alien, nagbulong lang. Now I know. Yes po, pobre. Alien yan si Sir Alan Pumarada, dumaan din pala. Ma'am China Heart, thank you Ma'am China Heart. Si Wins Joy, Ma'am Wins Joy, thank you. Sir Sunday, nabanggit ko na yata si Sir Sunday. Salamat sa paharang, Sir Camimo. Yung pag pumunta ka dyan sa live niya, magugulat ka, no? Oo, pobreng About TV para di madaling ma-detect ng mga scientists na naghahanap sa amin. Ang galing nga niya ni Sir Bert. Thank you.